osachedwapa tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 26 May 2025. The DC mwana woopsa kwambiri obadwira konkuno ku Malawi ndipo ndikulankhuliraso konkuno ku Malawi chifukwa ena mukhoza kumaona ngati ndikamalankhulamu ndimalankhulira ndili ziko lina ndilimo muno olo mutatumiza ma assassins ine ndi woopsa kwambiri maplani anu wonse ndimawaziwa palibe amene angandinyumwise ine sindimaopa wina aliyense ndimangoopa Mulungu chifukwa ine kufa iwenso uzafa chosangalatsa ndi chimenecho choncho mukamapanga maprogramu anu okuti ati muthane ndi Bon Kalindo mukungozinyenga ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndimangokhazula ndipo sindimanyengerera wina aliyense ziko lomvesa chisoni ili ziko loonesa ngati lili ndi atsogoleri anzeru koma ali makape okhaokha mmene ilili ikonomi ya dziko linolo mmene akuvutikira Amalawi koma ndikumapeza mpata okagula galimoto ya 500 million ku Green Belt kumpasa munthu 500 million mene akusowera mankhwala muzipatala okubaonso ndikuwaona kuti akubaonso ndi azipatala omwewo andikukanaeni akukhale policy yonena kuti aliyense amene akugwira ntchito mboma asamasegule chipatala chake chifukwa mankhwala ambiri muzipatala akutha chifukwa cha anthu amene ndi madokotala amene ali ndi zipatala zawo ziko limene lili ndi atsogoleri ooneka ngati ndi a opposition koma ndi manyaka okhaokha amene sakuganizira za ziko lino sogolo la anyamata sogolo la ana generation to come aliyense akufuna udindo nthawi ino a opposition sinayenera kuti muzikangana muzikulirana mitima inali nthawi yokuti mungochita rescue Malawi pamene alipa koma ino aliyense akufuna upresident ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti dziko ngati la Malawi likusowa sugar likusowa mafuta amagalimoto yeti ndalama zikubedwa daily choncho tikamakulankhulani enanu mmaona ngati tikukudani koma tikukuuzani chilungamo andi ino a opposition mukuyenera musamale kwambiri musamale chifukwa kujaku kupaki kuja mmati mukafusafuso ati kuitanani ati mafuna tiziwe kuti tizaenda electronically kapena manyo ati zakuitanani azakuitanani liti popeza mwasala ndi mezi yochepa kuti anthu muzipita ku kampeni kodi ngati simukhala pamozi inuyo awosusa ndikumupanikiza nzimayi ameneyi nzimayi ooneka ngati wachita kutumidwayo amene sali so fair amene akuoneka kuti ali ndi mbali simukasekedwa ku khoti akhoti sakakuseka nikuti kodi nthawi yonseyi munali kuti olo maiko akunja ndi mabungwe ngati simuwalembera panopa ndikuwauza za nyasi zimene zili mu system ya meki sazakusekani azakupasani support bwanji nthawi inali inoyo kusana ache mukanapanga machawi inu nonse a opposition kuti muchite rescue Malawi apa muli busy pa mukamakhala busy kumapangisa ma primary a fake monga mmene kulili ku Ndilande Malabada mukukabwereza kumene koko ma primaries a fake kuchifukwa chokuti mukufuna mukondere munthu amene mukumuona ngati ni membala wanu ndikunena tu inu a DPP tupena simmamva mukunamizira kunena kuti anthu amakavota opanda ma ID ndikuti kumene kunako sekumwakavotera ma ID inu a DPP cholinga mukufuna mukondere candidate koma mukanasiya anthu asankhe munthu amene akumufuna nkhani zathu za lero za zikulu ticheza pa area sate ndi IG Mai Yolamu kuti aziwe zonunkha zimene azimayi ogwira ntchito za polisi akukumana nazo sexual harassment tikachoka pamenepo tiloweranso madera ena ndi ena makamaka za ma students kuma college osiyana mavuto amene akukumana ndi ana asukulu tikachokaso pamene potiro wanso kunkhani yakatangale imene ikuchitika muno Malawi koma mwina tisanafike ku area sateku nangofuna ndikuchenjezeni inu a Seventh Day Adventist University
uko ku Lakeview kunena kuti zimene mukupanga mukusaukisa ana kuchokera 2023 pakana 2025 ana amene anafuna kuti anayenera kuti achite graduate, no graduation, no letters of recommendation, no transcript, pakana leroli ana akuzunzika koopsa. Andikumadabwa kuti kodi ndichani ino a Service Day University ku Lakeview ana amene anayenera kuti achite graduate simuna graduation sinachitike, ma certificate yawo simuna pass, letters of recommendation kulibe, ma transcript kulibe, up to date. Kodi ana amene wawa mukufuna muakonzere sogolo lanji? Awa ni mavuto amene akukumana ndi ma students osiyana, be it ku Polytechnic, ku Mubas kumeneko, be it ku Luana, be it ku Chanko, zonsezi japakana ku Mzuzu University, Livingstonia University, Catholic University. Ana mbiri akukumana ni mavuto amenewa. Kaye amene akuvutika ndi school fees akangokhala kuti alibe kapena omuthandiza palibe, ndiye kuti mwana amene sukulu wailephera. Even kunali kule kumene kukuphunzira anthu za uphunzisi akuzunzikako kwambiri. Zijama ankanama aboma kumanena kuti aye ana palibe mwana ati azalephere sukulu chifukwa cha sukulu fees, tizapereka ngongolezo akupereka kuinde koma kwa azibale awo okaoka mmene imayendera nifija to amapereka kwa anthu aku Japan okaoka komanso azibale awo na alemera na apasana fetereza awa ndi awamba kumamenyana kumagwirana okaoka kuti atazipereka ngongolezo so akupereka opanda makalata kumakafusira ngongole ngati muchilazulumu muphalombemu kumakafusira ngongole ati iwo ndi anifi koma olo chizindikiro chimozi alibe. So ndi ziko lomvesa chisoni. So malangizo anga mama wa uno akupita ku Service Day University kunena kuti ana ambiri akuzunzika, akudandaula ana chifukwa up to now simunapase china chilichonse chokuti akhoza kukafusira ntchito, akhoza kukayamba ganyo pena paliponse, kapena chikalata chenichi, kapena iye akungoapangira graduation yawo. Koma ayi up to now wa Service Day munangotenga ndalama za ana awawani masoka amene mukuputawo ndi masoka. Apapa mufuna ana azikumbukira anthu ena amene anachoka ngati achina Chawango, pamenepo aziakumbukira kuti amene janali administrator wabwino. Service Day is a big institution, munayenera kuti muzipase ulemu powachitira ana kuwakonzera graduation yawo, kuwapasa letters of recommendation, kuwapasa ma transcript yawo, ndikuwapasa china chilichonse choyenerera kuti akapita kuziko uko akakhale kuti anawo ali responsible people, ndiwooneka kuti ndiwophunzira. Iziso zikuchitika ma technical schools ambiri mene ikulili ngati ku Sochi Technical, Lilongwe Technical, Mzuzu, ana amene anapanga maphunziro awo up to date sanapasidwe ma certificate. Ndikumadabwa kuti ndi ziko lanji. Koma vuto la kuno ku Malawi ndikuba basi vuto ndirakuba, koma ana akuzunzika koopsa. Sukulu inali ya kale mwina nthawi ya Kamuzu, ya Bakiri Muluzi, ya Bingu, ya Mai Joyce Banda, mwina ndi Peter Mutalika. Koma izizi ndi manyaka, ana akuzunzika koopsa, makolo akuzunzika ndi ana. Ndipo ndikumanena kuti kodi ana awawa tipita nawo kuti kupanda masukulu ena amene amayang'anira welfare ya anthu ngati mene kulili ngati ku Joyce Banda Foundation, ndiye kuti ana ato asanaphunziretu. Ndiye kuli masukulu so ena amene amazunza kwambiri a Malawi, masukulu a private amazunza makolo, amazunza ana, ngati masukulu ena amene tizaachule kusogoloku amene ali ku Blantyre akuzunza a Malawi kwambiri. Exploitation mene akupangiranso ma company ena kuachita exploit a Malawi, kusonyeza kuti zinthu zathu muno Malawi sizikuyenda bwino. Kuba basi katangaleka eka. Nkhani ya ikulu lero ndi ya ku area Sate. Undu utenga umene ena anu amene mmaziwa nambala ya Yoramu muapase
kuauza kunena kuti azimayi achipolisi akuzunzika kwambiri. Kuzunzika inde kumbali ya masalarizi, kumbali ya chani, koma kuzunzika kweni chifukwa cha sexual harassment. Maosi ambiri, mabwana ambiri akufuna kuti apasa maudindo azimayi wapo agona. Andi ena azimayi ena mabanja awo ata chifukwa cha peacekeeping ku DRC kuti apasidwe udindo zimayi yo amugone. Andi azimayi ambiri mabanja awo ata ena atenga matenda, ena pakali pano akuvutisidwa beni mabwana kuti agona. Andi izizi siku polisi kokai, ngakhale ku army, ngakhale ku prison. Andi inu mkukumbukira pakati hapo azimayi ya prison anapanga ma demonstrations chifukwa cha nchitidwe umene owachita harass azimayi. Andi zikuchitika nawo pamene so ku polisiko kuli nzimayi. Inu tumusaone azimayi enawa sikuti amapangira zibwenzi zikufuna ayi, amapangira kufuna kuti ateteze ntchito yawo. Koma poteteza ntchito paja akugonedwa, poteteza ntchito paja akutenga matenda, poteteza ntchito paja akukawa pasaso azimuna awo matenda. Ena pakana ndito afika mabanja awo kuta chifukwa chofuna kuteteza ntchito. So utenga umene amayi yola mutenge seriously, mufufuze. Ndipo ngatidi mafuna kuti muzizi wa chilungamo cheni. Phone yanga ndi imene iti ma9 awiri 365 035. Ine ndili ndi umboni onena kuti azimayi ambiri achipolisi kandi ku traffic kandi ku general details, azimayi ambiri akuzunzika. Ndipo ujeni nkhani yochita promote the girl child imene jaikhoza kukhala yopanda phindu chifukwa azimayi ambiri mukamaona akukhala maudindo osiyana chifukwa chogonedwa. Kuti apeze ma interview amene akhonze ndiye kuti akuyenera kuti agonedwe. Iyi ndiye ena opereka makobiri alipo, koma ambiriwa amakhonzera ma interview chifukwa cha ubwenzi. Even olo kumeki tu azimayi amene aliko inuso ngati nzimayi mkuyenera muziwe kumene koko ana berontali manja kunena kuti kumeki kwanuko azimuna ambiri akugona ndi azimayi kumene koko in the name of kuwapasa ntchito. So malo ambiri muli azimayi, maudindo ambiri muli azimayi. Even olo ku parliament ndiye kuli chigololo chopsa ku parliament. Anthu amakakumana kunja kutenga ndalama za taxpayers money za parliament ndikumakakumana mwina ku Germany, kumakakumana ku South Africa, basi cholinga kuti azimayiwa azikwera ndege. Koma this is not allowed in a democratic country like Malawi. Tinayenera tiachite promote azimayiwa. Ministries ambiri azimayi ena amachita kulawira mamawa folo kuno kumana miza amunawo kuti ndikupita ndi abwana kuje ndi ku field. Koma ayi akupita kumene kokuti azikagonana. So utenga undiomvesa chisoni kwambiri ukupita kwa iniyo Inspector General of Malawi Police kunena kuti tafufuzani, mufufuze ku Chikwawa, mufufuze ku Mulanje, mufufuze ku Bangwe Police Bangwe, mwaone mabwana akumene kwa kuvutisa azimayi, mufufuze ku Machinga, mufufuze ku Mangochi, mufufuze ku Chitipa, mufufuze pa area 3, mufufuze ku Salima, mufufuze ku Nkhotakota, mufufuze ku Nchinji. Muona kunena kuti azimayi ambiri akudandaula kwambiri. Andi kaye kuti akhale wa traffic amene yonde agonedwa tu, kugonedwa matenda kumpasa. So aliko azimayi ena olimba ntima amene safuna zinthu za uchisiru, koma aliko ena ofoka amanena kunena nganditani popeza ine kwathu ndiliko ndekha, indetu ineyo nangandipanga bwanji. Even olo ku khoti kumene azimayi akuzunzikako ku khotiko kumagonedwa ni mabwana, kumagonedwa ni majaji, kumagonedwa ni magistrate, osakhala kufuna ayi kumakuteteza ntchito zawo. Izizi nkhalidwe mene ku Malawi kunoko ukuchita fyero matenda, komanso ukuchita fyero mabanja kutha. And ana ambiri makolo awo anasiyana chifukwa cha nchitidwe mene osusuka. Inde aliko ena azimayi osusukira makobiri, koma aliko ena azimayi amene ali ndi dignity. Ukuona ma estate mu Muchoromo, mabwana Mulanjemu
kuona my statement azimayi akugoneredwa kupanga zibwezi ncholinga kuti nangatitani awa ndi abwana anga chitidwe umene ukuyenera uthe. Even manyumba mmene manyumba azimayi ya ntchito akukhalira kukweredwa ndithu kumagonedwa azimayi chifukwa chokuti ati amene ndi abwana anditiye ni ati muteteze nzimayi. So uthenga wanga mama wa uno unali opita kwa iniyo IG Inspector General of Malawi Police kuti tafufuzani kubangwe, tafufuzani kulimbi, tafufuzani ku PTS, tafufuzani pazomba pazomba 0 komanso maprisonimu tafufuzani mabwana mmene momwe azimayi akuchitiridwa monkhaza kwambiri kufuna kuti kweze udindo agone, kufuna kuti akhale ku night kapena akagwire ntchito za private agone. And siku lina ndibweresa pano pa list ya mabwana aku polisi kapena ma police station amene ali involved in this malpractice. Ine sini manyengerera tu yayi, sini nyengerera pano pa palibe pozo nyengerera munthu, mangufuna kuyima pa chilungamo chifukwa nawonso azimayi ya ndi anthu ngati so mmene fetilili amuna. Kodi inu mukupangidwa nkhaza zimenezo mungamve bwanji? Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village Tiye Mabuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.